Kay uno, ara gid ako no si Mayor Benji, no, nag-check dito sa lugar. Kamusta hon tabi sa to naman na ang area dito, kag kamusta hon tanong sitwasyon sa lugar. Action Reports, Afternoon Edition. Mayor sa Action John Diaz, diri sa Action Radyo Bacolod, live ikaw sa buong diri sa Action Reports Afternoon Edition. Good afternoon, sir. Action Radio, may ngapon. Yes sir, si Action John Diaz sir. Mayor, Mayor, yes, may ngapon na dyan. yes, Mayor, ara ka gid sa barangay. Ano naman may sunog na nagluntad kuno sa ngapon? Oo, na-surprise man ko gani kay nag-visit ko to sa cemetery. Then may tawag sa akon nga may sunog ko na tabo. So, yung kita nagkadto dito kay feeling ko ginasikyar ko. Na may report, may duha, may siling, may walo. Oo. Pag-abot ko, 11. 11 ka balay. 11 ka balay, pero mayo man kay madasig man ang pag-responde sa aton mga taga-DRR, aton taga-Bureau of Fire, mga rescuer naton. So, wala na gid magdamo ang sunog, no? Mayor, ano na dang area, Mayor? Daw stockyard ko, no? Yes, sa likod sang stockyard, sa tabok sang sapa, so dito ikitik-kitang balay, kag mga made-of-life materials man. So, madali gid lapsa ang sunog. Kag sang nakita naton, so ikikita sa ila. Ito pa to pati yung motor, ako isa man akong ka-empleyado, doon sila ka-empleyado na akong isa. Kaya pagid motor na sunog. So, manasilin ko nakaluoy no sa subo nga tempo. Doble ang kasubo na doon. No? So, gintawagan nato ang PSWD naton. Nga matagaan sila sa mga kaigo nga ayuda. Gina-process pa, gina-process sa akong PSWD, mga pag-food packs ang city. Kag mga food packs man nga kag mga hygiene kit na halin isang region kami ara kami da naka-stock nga isang region. Then ako man para nga daw ipabatcha ko man sa ilang hindi lang ko nagpakita-kita dito. Kundi naghatag man ko sa mga nasunugan tag 2,000 pesos initial. Pila ka pamilya, Mayor Rao? 11 mga kapamilya. 11 ka household pero may isa ka balay. Duha sila ka pamilya naga lumon. So tinatagaan man itong kagbay ato nga na may nasunog, may napasok man bala nga isa ka tao. So ginpadala ginayon ko man kay ginpadala ko na yun sa hospital kay nawala gana magalakat siyempre kinakuha ito mga propiedad na ito nagasunog. Gani. Mo to yung padulong ko sa ako na rescuer. Tagaan sama sila additional na 2,000 siling ko pang nila. So around 25,000 man ang ato na pagwa matag man sila initial ato nga bulig. Oo. And Mayor, di ba man mo kinatabok sang sapa pa no? Amo to kalugro kay nga medyo do struggle man sa taga far kay titabokon nila. Do may taytay dra Mayor nga ikaw gali kay na nagtabok ka to, di ba? Oo, taytay nga, gamay nga po. Bilis na mo na. Kag may kawayan mo sa piyak. So, daw ka budlay di sa ila, Pero, ang na napula man, pero muna bala, totally burn na ang mga bilo ka pamalay, kay mabudlay masudlon. Oo. Amo na kaniya balaton, mayo lang to kay Mayor kay wala na bala na ulamid ay ban pa kay di kitanay na mga balay gali sa stockyard mong, no? Oo, grabe ang mga balay dagay tipikit ang ilang na podal nila, ang ilang ng dingding. Gani. Oo, tapos made of light material pa. Manadasig maglamon sang kalayo eh. Yes, so action dyan. So nagkakasubo ginasubigit ha. So muna nga gilayan natin yung tawag ng SWD. Kag buwas siguro pa idiara pa na sila mga sa ilang mga tayo nila kung ano. Pero nagkasunog ko ito, ang baltayuban nga, mga pantigin na kuno nagkasunog, feeling ko. Tatlaw ko ako. Gani. Pero Mayor din sa temporarily matiner? Ginkuhan ko sila nga dito lang sa Bausi Rom o Bausi Desk niya office dito sa Barangay 1 mismo. Sa Barangay Hall dati. Kagin siling ko po magkulang ang ang ilang koran. Pwede man kami set up dito sa mga tent. So, kapara ka matagaan mga folding bed. So, ginapasis ko na to sa akong CSWD.
Ako din dyan, ginapasok ko na. Sige. May anong imong advice, ano imong mensahe palabot dira no sa mga residente para at least no the next time malikawan nato ng sunog tapos abi para blah ang kasubok gid na Batsagan subong mamaganhagan man na mayor. Amo na, masami ko ginagidahambal nga kung magaling kani sa balay, kung biyahan ang balay, make sure ang mga appliances wala nakasaksak sa kurente. Kung pwede, turn off yung ang plangka, i-turn off ang plangka. Ano pa, ang mga kahoy na ginadabok sa sila kusina, kung pwede, patson. Bisbisan siyang tubig. Ano pa, mga kandila, ang kasiga, or mga labi na sumang pagkanto na kita sa Disyembre, kapasiga sa mga Christmas light. Para i-avoid lang na anay. Damo na sumang mga substandards nga mga baligya. Oo. Okay, amo gid na ako ang kay maipa ko no mabagyuhan ka, makawatan ka, hindi lang kuno masunugan ka. Husto kay ubos gid tanan. Amo na, kita ina to ubos gid na. Gani Ang no. ila mga gamit. Pero kay ginado ginapulo pa kadlaw man lang sila na mayor para at least mga gahagan-hagan magurula tensyon nga nabatsagan. Oo, kay gina ka to siya. Di ba, biyo na akong nga panty na una kasi panty ko ito nagkasunog. Singko ito ay kanagagay panty na nagkaglabanin lang kami para, no? Para nga daw, muna ba lang mabatyal ka sa ila nga. Walang gano'n sila. Gani man. Anyway, Mayor Miranda, thank you gid sa time kasi information kin share mo diri sa amon sa Action Radio Bacolod, Mayor. Salamat, Sugdan, no? Salamat na sa inyo listeners ang followers sa Action Radio. Thank you so much. Oo, may hapon, Mayor. Thank you. May hapon. Thank you. God bless. Action Reports, Afternoon Edition.